kya wife oyu, mataanĩsye na Ndoto na Malita, nũndũ kyu nĩkyo me nakyo. Mayĩsilya kana ona kwa ndatĩka, Mheshimiwa Kalonzo no ese kũthi kwa Ruto. Itho ya maũvoo. Ĩĩ, nĩ makathama. Ĩno nĩ Dennis opposition. Waitũ, Peter Kilonzo, Dennis opposition. Wa Nanyuki. Tafadhali, ya. Nĩ saa 7 na nĩ sya mũthenya, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kũsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makawa Kilonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, weta kana vena vata ngwatanĩo ya kĩũteti ya ngalĩko ya ũlei ĩkatangaasa ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya kwĩtĩa kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũvanĩĩe kũtwaiwa mwakanĩ ũkĩte wa 2027. Ngavana Malombe o ta ũu nĩwamenda atongoi asu kwĩthĩwa me na ngwatanĩo na maikaanĩke kwĩthĩwa na ũũmwe kĩthitonĩ kya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Dennis Tove na livoti ĩsu. Aineena ĩsangĩonĩ ya maovisi ma ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana ve na vata atongoi ma ngwatanĩo ĩsu ya ũlei makaendeea ũkwatana kwa vamwe nzikaĩonĩ sya ũvetanga Mũsumbĩ William Ruto kuma ũtongoinĩ. Aiweta kana ve na vata ngwatanĩo ĩsu ya kĩũteti ya ngalĩko ya ũlei ĩkatangaasa ũla ũnũũkĩlya kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte na tikiti wa ngwatanĩo ĩsu ya ũlei. Ile tunaomba the United Alternative Government Principles. Kwanza, mkae kitu kimoja, united. That is your strength. Mkigawanyika kidogo, mmemalizika na sisi zote tumemalizika. Tafadhali twawaombea, na hata watu wa kanisa muendelee kuwaombea, wakae kama kitu kimoja. Kile kingine, tafadhali, na tunaomba ni tusikae sana bila kutaja kiongozi wa United Alternative Government. Ideally, we should have been a minimum of 1 year, because there are a lot of things to be done. Although we have not done it within a year, and we know the sort of challenges perhaps which are there, but msipite mwezi wa 9. By 1st of October latest, let's just mutaje ni nani, na yule mtataja tutamfuata. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Mũtwai ũmwe wa mota sya bodaboda kuma sokonĩ wa Kibwezi kũya kaũndĩnĩ ya Makueni nĩwatiwe nĩ thayũ ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ asembete kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Wote ĩtina wake kwĩthĩwa akũniwe mbanganĩ nthũku ya lelũ sokonĩ ũsu wa Kibwezi na kũtiwa na maũũmĩsye manene ma mũtwe. Mbanga ĩsu ĩkĩtĩkie katĩkatĩ wa mota yake na ngalĩ ila ikonganie kyongo kwa kyongo. Ũkunĩkĩli kũkonya mbanga ĩsu nĩũtwaĩw'e. Morris Mwongela Mativo na livoti ĩsu. Ũmwe wa atwai ma mota sya bodaboda ala meũtetheeasya mwanake ũũ kwĩthĩwa aitwawa sivitalĩnĩ wa Wote nĩweethĩwa aweta kana mwanake ũũ avikie kwĩthĩwa akimwa nĩ ngalĩ vakuvĩ na sivitalĩ wa Amref ũla wĩ Kibwezi, ĩtina wa kwĩtha ngalĩ inavĩngĩĩsanie na kwĩthĩwa manakonganie kyongo kwa kyongo. Kwoou mwanake ũũ ũtiwe nĩ thayũ aikwata maũkita manene vala wambie kwĩthĩwa aiitĩwa sivitalĩnĩ wa Amref, atwawa Makĩndũ, na yu etwaĩtwe kũendeea kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Wote na atiwe nĩ thayũ e nzĩanĩ atwaĩtwe sivitalĩ. Kana akongeewa vaa stage nũndũ wa ngalĩ kũũngama naĩ Mbukoni, alafu pane ngalĩ ĩngĩ na yu Mbukoni aumaalya manyũũ. Umaalya manyũũ yu kaka kana akomelile, nokeka kaumĩla vyũ weethĩa vaingwa ũndũ ũngĩ, wethĩa nĩ head on collision, na kavũthũka mũtwe kekala kasalĩkĩtye ũkasĩtye vandũ vamwe. Then ĩyo mendete Wote, nĩvo kakũnĩe. Ĩĩ, anaitwa Amref, atwawa Makĩndũ, ĩyo referral yetu ĩngĩ. Yakũnĩe endete Wote. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Kibwezi Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ na ũkava wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ĩsu, ũndũ ũla wathotheete mbunge ĩsu kũselesya kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, yu ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya wa Ndeti nĩwaumbũla nũkwĩtya kĩkalo na ma MCA ma mbunge ya kaunti ĩsu ya Masakũ kũneenanĩsya thĩna ũsu. Joseph Mũlũko Mbua ena livoti ĩsu. Aineena na andĩki ma ovisinĩ wake wa White House ũla wĩ ũiĩnĩ wa mĩw'anĩ ũkamba wa Masakũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya ma MCA ma mbunge ya Masakũ kwololosya ngoo na kũtheea. Ayumbũla nũkwĩtya kĩkalo kũneena na ma MCA asu ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũtata kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo. kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ ndanaũmĩa. Imagine you as a man. Calm down, all of you. Calm down, all of you. Let us sit down and reason, because here we are dealing with the people of Machakos County. I am asking you as county assembly, nĩmwasakũiwe, na mwaendie mwetie andũ kula kũkũ mwaneena namo nesa, na mamũnenga kĩvĩla. Tũngai mũtwe nzama. Na nĩenda ũmũtavĩsya ta ngavana wenyu, nyie nĩngũmũ-invite, nĩngũmwĩta twĩkale nthĩ. Ta leader wenyu nĩnaĩle ũtata, nĩngũmwĩta tũke twĩkale nthĩ. Ema, o nakwa nĩthambe moko ta Kenyatta. Kĩu nĩkyo ngwĩka. Machakos people are greater than Wavinya. Masakũ ĩtevo, Wavinya ndevo. Kwoou, nyie nĩngũmwĩta, nĩngũtheea, nĩngũmwĩta, tũke twĩkale nthĩ, mũndavye thĩna wenyu nĩ kyaũ. Nũndũ andũ ma Masakũ nĩmo twaĩle ũmatwaa mbee. Tieke kũete siasa katĩkatĩ wa wĩa. O na ũu wĩ o vo, Ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCA ma mbunge ĩsu ya kaũntĩ ya Masakũ kwa kĩla wamakonya na kũlikya maũndũ ma ũteti ũthũkũminĩ woo. Ĩngĩ aitũla mũtĩ mbunge ĩsu ya Masakũ kwa kũvĩtũkĩthya kũnenga ũthei silikalĩ ya Masakũ kũtũmĩa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2026, 2027. Aielesya kĩu ta kĩtetethya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ maũndũnĩ ma maendeeo. Na nĩsyoka ndiseng'a na andũ ala amwe malikĩle county assembly. Namo nĩmeeneenie nesa makasya nĩmalikĩle county assembly. Na ti county assembly yonthe ĩla ĩlikĩlwe, ekai nĩmũtavye. Ti onthe county assembly ti andũ. Ala malikĩlwe nĩ ĩno budget committee number one, ũ chairman woo e nthĩnĩ. Ĩla ĩngĩ nĩ house business committee, vala Wiper ĩna memba mũonza, namo nĩ UDA mena memba mũonza. Kaũ ũsu w'onthe umĩte vau nĩ kenda andũ ma Masakũ maumĩe. Nĩnzeng'ya mũno, county assembly yĩvĩtũkĩlya budget wavĩtũkĩlya 50%. Ĩsu no kũĩva mĩsaala yenyu na kũĩva mĩsaala. Mwĩnesilya ndawa sya andũ, eh? Mwĩnesilya ũvoo wa masivitalĩ, ũvoo wa bursary sya syana, eh? Budget ĩno mũvĩtũkĩkisye nĩ yenyu ya mĩsaala. Ũte kwĩsilya ũvoo wa mwene. Kĩla kĩngĩ nĩ kũneena syĩndũ sya ũvũngũ. Nĩseng'aĩ assembly ĩno na ũtongoi waw'o ũla wĩvo kwetw'ĩkie ya ũvũngũ mũthei. Kembwa no yũkĩle ĩkasya county government yĩna pending bill ya 7.5 billion. Assembly yĩna access ya information yonthe ĩla ĩkwenda kuma kwa executive. Na no ũseo maineenea syĩndũ makaneena mena facts. Mayasya pending bill nĩ 7.5 billion. Pending bill ya Masakũ ti 7.5 billion. Pending bill yitũ tĩivinga mwaka ĩnaĩ 4.6. 1.6 billion syĩ sya mĩsaala ĩla maemiwe tũtulye supplementary budget na budget. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma mwakonĩ wa White House ũiĩnĩ wa mĩw'anĩ ũkamba wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Silikalĩ kwĩsĩla mũuo wa nthĩ nĩyendeka kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla ũendee na kwĩkathĩĩa mũno lelũnĩ wa kuma Ilovi kwenda Mombasa, na mũno isionĩ ila syĩ katĩkatĩ wa Kibwezi na mũtitũ wa Ndei, vala mavinda kwa mavinda ũng'ei wa ngalĩ ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa na kũtũmĩa mavuti na wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa kĩla ĩvinda malelũnĩ asu kana lelũnĩ ũsu wa kuma va Ilovi kwenda Mombasa. Aineena kũkũnĩa ũndũ ũsu, mwene kĩvĩla wa maovisa ma kũĩkĩĩthya mũuo isio sya ndũanĩ ila yĩsĩwe ta community policing isionĩ sya Thange, Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, Mũthiani Kĩng'oe nĩwaweta ũvungũlu wa mũuo wĩthĩĩtwe ũtheetye maũndũ ma viasala mũno masokonĩ ala methĩawa Kibwezi na mũtitũ wa Ndei. Aithuthya silikalĩ kũthĩnĩkĩa ũndũ ũsu kwa mĩtũkĩ, kwoou aiweta ũng'ei wa indo masaanĩ ma ũtukũ nũsyokethetye isionĩ syonthe sya Kibwezi na mũno mũno Thange na mawĩthyũlũlũko make, o ta ũu ayenda silikalĩ ĩtetheesye kũmina ũng'ei ũsu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Mwandĩki wa maũvoo Maurice Mwongela Mativo ena livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Mũthiani Kĩng'oe ũla nĩ mwene kĩvĩla wa maovisa ma kũĩkĩĩthya mũuo isionĩ sya ndũanĩ ma community policing kuma Thange nĩweethĩwa akũlya silikalĩ ĩthĩwe yĩitetheesya kũmina ũng'ei ũla ũendee na kwĩkathĩĩa mũno lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, ũla ũendee na kwĩkĩa andũ aingĩ wia na akũni ma viasala kwĩthĩwa maikĩa kwĩkĩa viasala nene masokonĩ ala me katĩkatĩ wa Kibwezi na mũtitũ wa Ndei. Katĩkatĩ wa mũtitũ wa Ndei na Kibwezi nĩtĩthĩĩte na changamoto kana mathĩna ma security, nũndũ ve mĩkasa tofauti yĩkĩkĩte vaa highway yĩkũusĩka mavuti, andũ maitũ makavamĩwa maendete sokonĩ, makavenwa mbesa, matesaa indo, ngalĩ nini ikatekwa na syĩtekwa kũitũmĩwa mwaki. Na kũvika vuvu kuma ĩvinda yĩla ĩnambĩĩe, tavia ĩsu ĩnambĩĩe ya andũ kũvenwa vaitũmĩwa mwaki. Kĩndũ kĩu kĩtaaĩsa kũũngamw'a, ũkethĩa nĩtũkwona mwaki ũsu nĩwaatĩĩwe nĩ silikalĩ, wamanyĩka wĩthaa naaũ, na wamanyĩka wumĩte va. Na andũ pia tũtaaĩsa kwĩw'a maikwatwa. Kwoou nĩkũlya security kuma Kĩbwezi kũtheea mũtitũ wa Ndei methe me tight nĩ kana wĩthĩe nĩtwatetheew'a kũmanya andũ asu nũndũ twĩthĩĩte tũtĩkala twĩ na wia. Kĩla kĩngĩ kĩtese kĩla kĩ vakuvĩ vaa vathi twĩũneena vaa Thange nĩ machinery. Machinery matĩthaa na ngalĩ na makwete eneo nene asikalĩ ala mevu. Na etha mũndũ nĩwakwatwa nĩ thĩna ta kĩkũndũku wa insecurity, ũyĩthĩa akũna simũ machinery eĩw'a vate ngalĩ nũndũ ngalĩ yumaa Kĩbwezi, na Kĩbwezi ngalĩ nĩtonya kũnĩwa vakatw'ĩka kana ĩtwaie andũ kotinĩ. Kwoou pia nĩtũũkũlya serikali etha ĩvatonyeka police post ila machinery tũnengwe ngalĩ nũndũ wa asikalĩ kũtũatendi kwa mĩtũkĩ ĩla twakayania nũndũ wa security. Kavindanĩ kau Kĩng'oa nĩweethĩwa akũlya serikali kũtetheesya ekali ma isio ii sya Thange na maithyũlũlũko make kũmina ũng'ei wa indo ũla ũendee na kwĩthĩwa ũyĩkalĩĩa kũu mĩsyĩnĩ mũno masaanĩ ma ũtukũ. Kĩla kĩngĩ no ũng'ei wa mbũi, indo kũũ nthĩnĩ nthĩnĩ nĩwĩthĩĩtwe ũisiti mũno, ũkethĩa kwĩ andũ moyaa indo, na andũ no mesĩkĩe community, lakini ũtethĩa nathũku vyũ nĩmeũkĩa kũwetwa. Nũndũ nĩũweta ũkalika atarĩnĩ. Na nĩtwĩthĩĩte ta chairman wa nyũmba kumi, twĩtavya asikalĩ ũkethĩa nĩtamatavya mamanye andũ naaũ, wĩthĩe matonya ũkyĩmana namo kana makameta, makoka makamanenga warning ya kwĩthĩa maisumbũa andũ. Nũndũ tũtĩtonya ũmaweta atharanĩ, tondũ twĩkala namo isionĩ nũndũ wa ũkĩa mũuo witũ. Ũu nyie nĩkũlasya serikali ĩtũsyaĩĩsye mũuo ũsu wĩ vaa highway, wĩthĩe nĩwasyokea nĩ kana wĩthĩe tũtĩtengana na wia. Ngĩsalukĩlya ithaa ya maũvoo kuma machinery, Kibwezi Makueni, kaunti nĩ Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Alimũ ma Isindi kaundinĩ ya Meru nĩmeenda silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩsĩla ovisi wa ngavana ĩsukumĩĩe kũthela kwa ĩkoani ĩla ĩthakĩtwe kotinĩ kũkonia kũandĩkwa kwoo. Maiwete kana ĩkoani yĩu yothotheewa mĩsinginĩ ya kĩsiasa. Alimũ asu meenda silikalĩ ya kaunti ya Meru yose matambya ala matonyeka na mĩtũkĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmakwata mavalũa ma ũthũkũmi na matonye kwĩkwatĩa myanya ĩsu ya mawĩa. Maiwete kana nĩmekũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ethĩwa silikalĩ ya kaunti ĩsu ndĩthĩnĩkĩa thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ. Stanley Mũtũa, kaunti ĩsu. Alimũ aa meweta kana ĩkoani yĩna ĩthaĩkĩtw'e kotinĩ kũkonia kũandĩkwa kwoo nĩ silikalĩ ya kaunti ya Meru yothotheewe kĩsiasa na nĩĩkuĩte ĩvinda yĩasa mayenda ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Meru wose ĩtambya ya kũĩkĩĩthya ĩkoani yĩu nĩyathela kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Na kesi ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩkĩairishwa kwa ĩvinda rĩnene, tũkeerwa irua rĩĩ yachenjwa yaikwa the next month. Na tũtaaikwa hearing, at least inya one of the ECD teachers ba appear in that court bathikĩra case ĩu. Ntuku ya irua rĩĩ tũrĩũria our able governor, gĩtĩo kĩnene, ku intervene case ĩu yume kotinĩ, kenda tũmba kũrilisĩrwa bora chietũ. Mwanka thaa ii yamba tũtaigua rĩkĩamboa. Nĩ tondũ yambarĩkĩrwe kotinĩ yambarĩte kwamboa. Karĩendaa kũria ita rĩana atĩa, yamba rĩu rĩkaria mwanka rĩ. Alimũ aa nĩmendaa mbunge ya kaunti ya Meru kũĩkĩĩthya ilovi ila mavathĩwe iinavathwa kwondũ wa maũthũkũmi angĩ ma kaunti, na vala matĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ethĩwa thĩna ũyĩthĩnĩkĩwa kwa ĩvinda ĩkuvĩ ũndũ vatonyeka. Na kuma au, tũrigwa mbesa iria ciarĩ allocated kenda ciũmba kwandĩka arimũ ba ECD, iciere diverted kĩ mantũ yangĩ. Na inya thaa ii as we talk, kwĩna 44 million ĩrĩa ĩkĩrire ĩngĩ nũndũ bwa arimũ ba ECD, na still we have the same fear that mbesa iu no ciuma maruau kwatwĩka arimũ ba ECD still batonekana ya kĩndũ. Itũkũmea, there is another addition of 44 million iria itendi as per now kwandĩka arimũ ba ECD. Na ĩtĩo kĩnene, our able governor, listen to us, we are crying. Itũkũrĩra na itũkũromba million iu 44 ikĩa kwa diverted into other projects. Katweyoaa kũvũmenyethya atĩ tũkaĩthĩra twĩ na maandamano o kĩkiumia kĩla twĩthĩte Jumaine, na tũkaĩthĩra tũkĩ demonstrate nũndũ nĩtũkwona our able governor mbesa irĩa aikie rũtere rũngĩ. Private ĩla cukuru e muntu atakwandĩka 5000, 5000 ũwe His Excellency ũkathanũrua arĩ inya lunch ĩtĩĩrĩa. So ĩndĩ vaati twĩ na thĩna ĩnene, toguo rũũyũ itũkwenda arimũ vethanu barua sya ngũĩ, kĩthĩa vatĩthanu barua sya ngũĩ next week tuko kwa barabara. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mũtũa. Athiani FM. Amwe aitũ kĩlĩnĩ mbunge kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni nĩmathw'a meyumĩlye kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa mwaka wa kĩsiasa wa 2027. Nĩ ũkũlyo ũla umwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o sya amwe aitũ kuma kĩlĩnĩ mbunge kĩu kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni. Wanawake, kwanza, ndio tumewaona. Sisi kama wanawake, tumeona wamefanya kazi nyingi. Kwanza, wale ambao wamesimamia mashule, tumeona mashule yao ni tofauti, wanafanya kazi nyingi kwa hizo shule. Wale ambao wanasimamia hata makanisa, tunaona wanafanya kazi nyingi. Kwa hivyo tunataka wanawake wapewe opportunity kubwa ama sehemu kubwa ya uongozi katika sehemu yetu, ili tuone vile wataendeleza. Sisi wanawake tunaomba wanawake wasimame wengi, ndiposa tuweze kusimamisha wanawake, wanawake wasukume nchi hii ya Kenya. Vyenye tumeona wanawake wamesukuma boma wakasonga, ndio tunataka Kaiti wanawake wengi wasimame kwa kiti, waanze na MCA, waende MP, senators, governors. Athiani FM. Na minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui na itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũtia isio mbingĩ sya Ũkambanĩ ite na malelũ, na mũno malelũ manene ala maĩle ũkwatĩanĩa na maĩle isio kĩvathũkanganyo. Aineena kĩsionĩ kya Kaewa, Nganga nĩwakũlya President William Ruto ambe kũthĩnĩkĩa mathĩna ma Akenya kwa kwĩanĩĩsya mawatho make vandũ va kũsembany'a na mawatho ma myaka 30 ĩkĩte. Ĩngĩ Nganga nĩwakũlya Akamba onthe maĩkĩĩthye nĩmoosa ivandĩ na kura na kũũngama ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩ kana kumya nthĩ ĩno ya Kenya ũkombonĩ mũnene ũla ĩlikĩtwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũĩkĩĩthya nĩwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Athiani FM. Nthĩnĩ wa region ya Ũkamba na Kenya yonthe, vai gavana ũkwete Kalonzo wa Musyoka na vinya ta gavana Wavinya wa Ndeti. Inyie mũmanyĩte ũu? Inyie mwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ? Nĩmwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ? Na nĩmwenda vaa nĩvethĩwe na kĩthokoo? Mũndũ ũla wa make sure maũndũ ma vaa ma kyama nĩmakwate nĩ gavana wĩva? Nĩ gavana Wavinya, na andũ asu matũmĩtwe nĩ syama ingĩ moko mwanangĩe syĩtwa nĩ kenda kyama kya Wiper kĩikethwe na vinya Ũkamba. Maitũ ma Kaewa, inyw'ĩ mũyĩtĩkĩla ngewa ĩsu? Na ĩndĩ twĩasya ĩ, Kalonzo wa Musyoka nĩmwĩsĩ nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Alo? Ma Kaewa nĩmamanyie Kalonzo nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Na nĩmwĩyũmbanĩtye ũmwĩkalĩlya kĩvĩla? Ala measya Kalonzo Musyoka nĩona ala anasema akomboe Kenya, Kalonzo Musyoka akomboe Kenya. Nĩ kenda Kalonzo akomboe Kenya, ndio akomboe Kenya, nĩ lasima Mũkamba w'onthe wĩ thau na kũveva aende ose kula, ose kĩvandĩ, ose kula, na sua ũkũna kula aithi kwĩka ata? Aithi kwĩka ata? Na kuna kitu nimeona serikali ya leo imeanza. Kuna kitu rais ametuambia, anataka tufanye mazungumzo. Unajua, anataka tufanye mazungumzo kuhusu Vision 2030, na kuna vision nyingine imebakisha miaka 4. Nyingine ya 2030, anataka tuongee kuhusu 2060. Na hii ya 2030 bado iko miaka 4 imebakia, haijaisha. Na ukiangalia, kuna swala muhimu zaidi yenye imebakia ya mwaka ujao ya 2027. Sababu huwezi panga mipango ya 2060 kama hii mipango ya 2030 imekulemea. Ule rais ako madarakani saa hii amekuwa deputy president for the last 10 years. Wakati failure ya implementation ya 2030 ya projects zenye zinakuja kama Ukambani huku, kama Thwake Dam kule, kama barabara zetu za Mombasa Road na zinginezo, hazijaweza kufanyika katika eneo yetu na maeneo mengine nchini yetu ya Kenya, na hajaweza kutekeleza Vision 2030 as part of the presidency. Je, sisi tutakaa tuongee kuhusu Vision 2060 namna gani? Labda tuombe namna hii, tumalize hii ya uchaguzi kwanza, utuambie mambo ya bottom up economic transformation agenda, ile economic charters, na tukimaliza hiyo, sasa uchaguzi wa wananchi waamue utaendelea na kazi ama ni Kalonzo Musyoka anaingia. Nyinyi mnasema nani ndiye anaingia? Nyinyi mnasema ni nani anaingia? Asante na Mungu awabariki. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 7 nĩ sya mũthenya na syatilĩka ndatĩka 20 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩũsalukĩlya kwa nzĩa ya ũkuvĩ syaũngama saa 8 na saa 9, saa 10 nĩsyokethya ĩngĩ na ĩitho kwa nzĩa ya ũliku. Nyie nĩtawa Justus Makau.